Bienveni o Punk Show. Mo espere zot inn bien profit zot 12-12-12. Parski mwa, mo pa'nn fou nanye lor sa zour la. Parski se zis enn dat. Parey kouma 10-08-95. Nek enn dat. Sof ki mwa pa'nn fet so aniverser le 12-12-12. Wey, li ena mari lasans. Mwa, mo pa'nn gagn enn tel dat de nesans. Mo'nn gagn enn dat bom ki okenn dan zot pa kone. Zordi, mo pou koz lor la sipoze fin di mond. Dapre seki mo'nn tande, tou dimoun inn bizin tann sa. Bann Maya, Maya labey, enn pep disparu depi plizier milie dane, ti dir, avan ki zot disparet, biensir, ki an 2002, pli presizeman an desam, ankor pli presizeman le 21, setadir avek presizion le 21 desam 2012, pou ena enn katastrof d'enn anpler fenomenal ek sa pou detrir nou sivilizasion. Les nou analiz sa. Bann kouyon, ki mem pa'nn kav predir ki bann konkistador ti pou vinn touy zot, resi predir ki nou, abitan dan enn sivilizasion teknolozikman pli avanse, telman avanse ki nou kav detekte bann meteorit, nou pou mor. Nou ena bann masinn pou detekte laktivite bann volkan. Nou finn avoy plizier dimoun e osi bann zanimo dan lespas. Nou finn resi gerir enn boug ki ti ena sida. Ena bann televizion ki kav prozet bann imaz an 3D. Nou ena Ed Sheeran. Pourtan, enn bann peyizan pe vinn dir ki nou pou mor. Enn bann peyizan ki zame inn sorti depi zot vilaz. Tou dimoun pe manz sa boul la. Fer mwa gagn ont. De mon pwin de vi, enn fer fout. To pa kav predir kan to pou mor. Personn pa kav sa. Sof si to ena enn maladi inkirab. Ek kouma dan bann fim la, Dokter House vinn dir twa ki res twa nek 6 mwa pou viv. La mo pou kav dir kikenn inn predir mo lamor. Me si kikenn bizin predir mo lamor, mo anvi Morgan Freeman ki fer li. Kouma Morgan Freeman ti pou anons mwa sa? Adrien, res twa nek 10 zour pou viv. Ah, ok. Kav redir mwa sa, mo nek anrezistre li, kav fer sa vinn mo caller tune. Dapre le film a sikse interplaneter nome 2012, 2012 pou 2012, enn genius. Me selman enn santenn dimoun ki pou kapav sirviv. Ek sa santenn dimoun la pou bizin repeple later. Donk, si bann la swazir mwa pou repeple later, zot pou swazir mwa, biensir, pou mo bann talan. Mo bann talan. Ena enn ti lalis dimoun ki mo bizin pou kav repeple laplanet. Nimero 1, Emma Watson. Se tou. Me mo kone kan later pou detrir, hein. Kan Lil Wayne pou rekoumans fer rap. Parski lemond pa pou kav kontenir enn tel zeni. Kisannla apar Lil Genius Wayne ti pou kav fer nigga rim avek nigga? Si Lil Wayne fer enn duo avek Nicki Minaj, e bann la apel sante la 2012. La nou pou mor. Parski pa pou ena okenn lafors iniversel ki pou kapav kontenir sa. Me aster la, mo rapel sa. Nicki Minaj inn fer enn sante ki apel 2012. Ena sertin ki pou vreman krwar ki le 21 se nou dernie zour. Le 21, se biento. Tre biento. Donk, si zot krwar sa, al zet zot lekor. Non, manti. Sakenn gagn drwa krwar an seki li anvi. Mwa, mo vener Bob Leponz ek Sonic. Ki ena de mal ladan? Si zot vreman krwar sa, ben, profit zot bann dernie zour. Profite afon. Ki kan mo pou pran ni sa avek zot, mo pa pou ena pitie. Later pa pou detrir le 21, parski mo'nn demann mo mama enn Nokia Lumia 920 pou le 25. Personn pa pou kav anpes mwa gagn mo Nokia. Personn. Donk, profite bien si zot krwar dan sa lafin la. Enn manier gagn lafin ki zot le. Sa ve pa dir ki zot bizin al bwar, pike, droge, ek fini kouma enn delinkan sexiel, hein. Mwa, mo plito panse a pas letan ek bann dimoun ki zot kontan. Me mwa, mo pa kontan personn, donk li enpe pli sinp, hein. Donk, a la semenn prosenn. Zot inn bizin fini kone ki mo bann de prosin tem. La drogue et les stripteaseuses. Non, si zot pa kone, ben, devine. Pa bliye like ek subscribe, toulede par la, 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 enpe pli ba. Olie kan zot pez lor like, li al direk lor share. Pa problem sa, zot gagn drwa share, hein. Se vre ki YouTube inn vinn enpe dan pins, mo prefer bann sanzman lor Facebook la, zot pa osi konplike ki sa. Fer mwa kone dan comment box anba la, si zot krwar dan lapokalips, e si wi, fer mwa kone kouma zot anvi fini zot bann dernie zour. Zot kone ki sertin piti ki ena lespri bien ouver pou ekrir anba. Anfin, sa bann la zot lespri pa ouver, li plito karte. To kone twa. Follow mwa lor Twitter. Si mo gagn enn ta follower, mo sir bann la pou swazir mwa pou repeple later pli tar. E gras a mo bann follower, mo pou kapav repeple later avek Emma Watson. An pasan, tout me felisitasion pou bann zelev ki fek gagn zot bann rezilta CPE. Sertin pou dan mem kolez avek mwa lane prosenn. E pou bann seki pe refer la, rapel sa dialog la. Reculer pour mieux sauter. An kreol, se met aryer pou benn pli bien. An kreol, li pa otan klas. A la prosenn, ek pa bliye, kom dabitid, FBT, Facebook Top. Parski se zis enn dat, parey mwa 10, 10. Mo'nn get bann abitan dan enn sivila. Sa ve pa dir ki zot bizin al droge, bwar pike, fini mwa enn de lankor. Sa ve pa dir ki zot bizin fini al... Sa ve pa dir ki zot bizin al...